Gidiyormuş daha. Bülent, işaretleyeceğim yerleri söyleyin ha. İşaretleyeceğim yerleri söyleyin ki parkuru yapalım. Çok güzel oluyor harita çünkü. Fotoğraflı oluyor. Vade benzin oraya iniyoruz. Orada Tamam, tamam peki. Geç Murat'cığım sen. Evet. Çok güzelmiş ya. Oh. Hazırlanın. Tamam mı?
Devam. Beni çok sıkma. Tamam. Hadi. Ya dolmuş be. Aa, valide bende dolmuş.